Yabona usiphathisa ngalaa ndoda yakho phezulu. Uthalazana bengihlaba impama wena. Ndakhumbula uthi akuyo ndoda yakho entsha. Ndizomxelela uTumashe. Kaloku wena ube nobhongo loba Andinandaba nayo. ujonaya sile thina phaya. Ndiyasho nje uba nandaba naye Thumashe. Kodwa sile phaa uthe ujula nawo. Nokujula yedwa. And ucitsha wasibetha uthini ngaloo nto? Befana nibethile vele benothini kuyo. Nguwe nje lona. Hayi, Yazi loo ndoda Ndiyaxolisa. Ndiyaxolisa. qala kakubi. Ya amasita. Thatha lapho sisi. Hey, Yabona iyashisa mfethu. inhlansi yalo. Yabona bafethu ngihleli lapha. Okay, bafethu kade kade niphi ngeyami nisifuna ukubethwa ngamajita la endaweni esingawazi noba ngawaphi. Ubethwa amajita. Yo, amajita amathathu mfethu. Nanwenzeni? Navela ngithumela nto nje. Mamela mfethu. Amajita mfethu aqhamuka avaya netsheri kaThumas. Yebo. Ngoku namesiza lamajita mfethu na. Oh, eze naye lo mntwana vele mfethu iceba ikhona le ntwana emqhasayo pha yabo. Please yamplita lo mntwana iyambambabamba yabo. Wena bafethu nave nenza njani? Nave naya kuwo. Thula mntana nami ngizokubalisela wena zonke isitori. Qha yabona nje mani mani ndisichaza kahle funa uza naso mama. Ngoku nalo mntwana lo mfethu athethe naye lo mjita yabona asale lo mjita ayi-one. La majita amabini avayo amabini phaya ncokola yabo. Ngoku thina simile netayam pha uThemba siyibhekele yonke le nto sithi yabo bafethu engathi itsheri ka too much lena. Hayi nathi siyabona nyhani yeza naye lo mntwana lo. Bavele bathethe lo mntwana aphume lo mntwana lo kuthiwa nguMikho lo itsheri ka too much vele. Ya. Meza kanje ngakuthi sibe simmise lo mntwana. Simbuze mfethu lo mntwana yabo. Yima ngoku suthi yale ndlela nigcine ningabethwanga. Thula mntana isitori ndiseza naso. Qha nina anikufuni ukumamela kanti kuthiwa esikoleni listening is a skill boy yabo. Kanti ke mfethu lo mntwana lona simbuze lo mntwana avele aphike lo mntwana athi akamqomanga wamjita. Kodwa sibonile mfethu behagana mfethu lo mjita lona. Ehaga lo letsheri ka too much. Ngoku nasifike phaa kwamajita sibabuze majita yintoni umntwana? Lo mntwana niyinto onayo yabo into ezikanjalo. Amajita mfethu avele akhuphukelane nathi, akhuphukelane nathi, akhuphukelane nathi yabo. Esive siboma la majita mfethu azosibetha mfethu. Asiphume Oyima ke ngayo. mfethu nive nabona imhaka. Ya Qomba, mfethu, imqomile. yabo mfethu sibona indlela abathetha ngayo imsondezile le kaka mfethu. Yabo sivele siyabona amahle amantwana azosibetha lapha sibaleke. Ukubaleka kwethu mfethu sivele sifike kula razwe ekuthiwa ngubani na? Kuthiwa yazi alkhaline, alakhine. Oh, ndiyala fithi kakhulu. Ya mfethu Ngathi ifiti ngabhuli. ya mfethu ifiti kwana imnyama mfethu yabo ya razo lento kwenkuka ifiti mfethu yabo. Sithi masifika kuyo le razo lena eyi siyicenge le razo aqha ngibona umjita wami uThemba uyabheda lokhu ethimbi le razo yabo kwagoku nasisafika lokhu ethimbi le razo imbi le razo. Le razo mfethu ikwati imbambe ngamawashing imsondeze kanje imphakamise mfethu. Yo, manje lo mjita uzokubethisa ngalo mjita fithi kangako okay mfethu. Kungabe ingxaki yonto isikhaphe le razo siye kwamajita. Masifika kwamajita eyi le nto yabona umjita wami yamazi ke vele libhengetshe uThemba. Gijima phambili phaya niyozithela kula majita. Mefika kula majita, yo avele ambambe la majita. Ambeka amthandazele agcwale kuye mfethu. Fika le razo mfethu iyakhuza, ayibona njani ngoku yabona like yabona nje ikwatile le razo yini nokwadini utheni nizombetha ngosehamba nami ezithuke zibona zimiyeke. Caba ziyambona. Ya ziyambona mfethu Zizongile. ziyambona zavele zadunguka kanje waziqonda irazo zazihamba. Angathi ufuna uzibetha ezabaleka ezintwana ngoba zibona uba ziyamoyika. Mase sihamba ngoku na siyahamba kanje avele athi lo mjita endizenhle ndisazi uba lo nihlele nihlele bazokoyika razo ngoba vele wena umbi. Yho, le razo mfethu ivele iphume kanje. Ize kuthi mfethu yove sibaleke thina mfethu. Niyabona uba niyazimothela kwanina. Kutheni izothuka lo mntu ancedisa? Igcine ibetha nina ngole razo. Ifuna ukusibetha mfethu ndiyabona uyabona le ntwana iyabaleka uThemba iyabaleka ndiyamazi uba vele uyakuthanda ukubaleka vele abaleke nami vele ndimlandele ngoku. Ngoku nale razo mfethu ndiyashoba izosibamba and nezaa ntwana mfethu uba zingaqhamuka la kunganuka ikaka mfethu. Yho. Ke ngomfethu yona uthembe ntoni uvele uze wedwa kanje. Yeah. Awufike incwadi banazo eentwana apha esithubeni. Ke ngoku ufuna amajita ayi-3 nesigaqagaqa ecaleni. Yho mfethu andazi noba yinto endizoyithini le mfethu. Xa ndiyijonga le nto uzofaka thina engxakini yale ndlela. Nifuna ukuthini? Mna mfethu bendibona uvele uhambe. Ayingeke. Kwayinto ezise apha ndiyazi noxabana nabantu. Ngesime Zofana thina ingxaki. Hayi bafethu Hayi, ningamajita mthi ndizothini Hayi. ungahlali nami. Ngamajita Ayingeke, ethu xa ndoda. sewulungisile ya nto engxaki yenzima. Ingxaki uzofaka thina ingxaki. Bethu mna ndisikima nani, akekho amajita ndisikima nawo. Oh, ngoku siya phaya, ngoku siya kwamajita uyozimotsha. Hayi bo. Hayi majita nibobani kwana nasimela kanje thini into yenu endaweni yethu. Uyabuzithini ngani majita? Ukuthi lo mjita baleka hamba nalo mjita sikima nawo. Ya usikima nabo vele ababoyiduni babhekile vele. Hayibo ngonicebisa ukwenzani madoda? Afethu asiphathayini. Yani lapho sikhala khona ke madoda. Oh, ninamandla nibo strongman ne. Hayibo. Hayibo. Lawana sinawana. Lawana. Vele indawo yethu. Izobonana nibuya. Omabhiza benothemba bebakhulu kangaka abantu abangekho kanje. Uyabona nto isabotha sibabili. Babehlukene badibula nje isigaqa. Abekho mos abantu. Abekho. Manje mfethu ngibuze. Uzothini babantu bazophinde babuye thina besizwe. Hayi kaloku sizama uplani nathi. So ukhona uplan B phela nathi sohlanganisa ukuthi ungasenzi kanje. Hayibo. Inoba kuthini abantu xa kusiza nabo bavele babane. Eyi, ibamba kuthini okanye ndimbi kakhulu, bayandoyikisa. Eyi.